Perkenalkan, saya Dr. Sri Utami MM, Kepala Puskesmas Adipala 1, di mana Adipala 1 mempunyai inovasi gendut bos. Ya, ini berawal dari TBC atau tuberkulosis yang merupakan penyakit menular yang disebabkan oleh bakteri Mycobacterium tuberculosa. TBC menjadi salah satu dari 10 penyakit penyebab kematian terbesar di dunia. Maka dari itu, Puskesmas Adipala berinovasi dengan inovasi yang berjudul Gendut Bos, yaitu gerakan endus orang batuk, obati sampai sembuh, yang berfokus pada peningkatan temuan terduga TBC, peningkatan penemuan kasus TBC, dan peningkatan angka kesembuhan pasien TBC. Setiap orang berhak untuk sehat. Salam tos TBC, temukan, obati, sampai sembuh. Di balik angka-angka statistik penyakit, ada perjuangan nyata. Di balik batuk yang tak kunjung sembuh, tersembunyi ancaman penyakit menular yang kerap diabaikan. Di Kabupaten Cilacap, Jawa Tengah, sebuah gerakan inovatif hadir untuk menanggulangi TBC dari akarnya. Gendut Bos, singkatan dari Gerakan Endus Orang Batuk Obati Sampai Sembuh, lahir dari keprihatinan dan dedikasi seorang tenaga kesehatan, Resti Widianarti di Puskesmas Adipala 1. Inovasi ini dimulai dari langkah yang sederhana namun berdampak besar, screening batuk aktif. Setiap pengunjung puskesmas, baik yang datang langsung maupun yang ditemui saat pelayanan luar gedung, ditanya satu hal penting, apakah Anda sedang batuk? Bila jawaban ya, petugas segera melakukan pemeriksaan lebih lanjut. Tak satu pun terlewat. Karena di balik batuk yang ringan, bisa tersembunyi TBC yang menular. Gendut Bos tidak berhenti di ruang periksa. Inovasi ini melangkah ke rumah-rumah warga, menelusuri kontak erat pasien TBC, dan memastikan keluarga yang tinggal serumah mendapat terapi pencegahan TBC atau TPT. Ini bukan sekedar pengobatan, tapi pemutusan rantai penularan. TBC tak bisa dilawan hanya di puskesmas, harus dicegah di lingkungan tempat ia menyebar. Keberhasilan Gendut Bos bertumpu pada kerja tim dan kolaborasi. Kader kesehatan menjadi garda terdepan, membantu menelusuri kasus dan mendampingi pasien. Untuk meningkatkan kepatuhan pengobatan, dibentuk grup WhatsApp, ruang virtual yang sederhana namun efektif. Di sana, pasien melaporkan setiap kali mereka minum obat, petugas membalas dengan dukungan dan semangat. Dan melalui penyuluhan di Posyandu, masyarakat diedukasi tentang bahaya TBC dan pentingnya pengobatan sampai sembuh. Dari endusan pertama hingga kesembuhan terakhir, Gendut Bos bergerak dengan kepedulian. Inovasi ini telah menyelamatkan banyak nyawa, mencegah lebih banyak lagi, dan membuka mata masyarakat akan pentingnya deteksi dini. Semua dimulai dari satu tindakan kecil, bertanya, apakah Anda batuk? Dengan ketekunan, kerjasama, dan tindakan nyata, TBC bisa dikalahkan. Inilah semangat Gendut Bos, karena setiap batuk bisa jadi awal dari perubahan besar.